Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Chini TWF eba Bwrwi Mothani, chini Tipra Mothani kaisa allied organization. Omoni tini puila foundation day. Omono rwgwi sara Tripura ono chini je 35 ta block committee tongmani jaga, joto jaga no hom dodom khe palijak tongo. Joto jaga no omtwi rally khaimani bisingtwi, rignai baglaimani bisingtwi, tai kwbangma dal bidal program organize khaijagwi tongo chini TWF ni pokhe. O motha dophani samung khaina bagwi simi achaijago. Chwng chini demand je Greater Tipraland maya sak, chwng chini dopha, Tiprasa dophani bagwi samung tang thangnai Bubagrani leadership ni bisingtwi. Hambai. Chwng aswk kotor khe khailiya, chwng oro Obicharan Sub Zonal Hall o chikon sakai o gana gani ni Obicharan, Birmohon tei UD Nagar ni je chwng rignai baglaimani, selected je rignai bagmani je selection khaijak bongno twi simi rignai baglai chwng o program palijaknai. Puila o media no ang puila hambai rwnai. Chini Bubagrani je Tipra Mothani saka songothon, chwngno chini Bubagra je oitihasik tini 6 June chwngno foundation day palainani bagwi chwng tisa pungkha. Chwng tini o foundation day palainani bagwi 44 ta chini block ono chwng alada alada khai khainani bagwi chwngno dagijak kha. Tai chwngbo omo hai kheno o foundation day no kaham khe kwrak khlai chini bwrwi rok jate bwskango chini o dopha yokthani chini Bubagra Greater Tipraland hwnwi je chwngno bwskango twi agoknani bagwi chwng jotono oro YTF tai TWF joto Tipra Motha chini o hani joto ama babuni soman rok agogwi tongo. Chwng jesa khe phano Bubagrano logi rwnai. Bubagra aswk khlai chini bagwi, chini hani bagwi dopha aswk khlai thwngjakmani, dopha aswk khlai satokjakmani no phiyoknani bagwi bini chaya nwngya khlai bo bini rang ri tongmani no aswk khlai bo chini bagwi chubai tongo hwnkhe chwngbo bwrwi rok bo haino achugwi tongliya. Phaidi kwrak khlaiwi bwskango Bubagrano logi rwui Greater Tipraland maya sak porjonto chwng bono logi rwui thwphano thwitwng chwng agogwi thanglainai hwnwi swmai tanglainani o din tini 6 June oitihasik chwng din palai thangnai tini joto jagano palai. Hwnkhe chwng dirgo chini tabuk sak ancholik party o Tripura rajyo o 1967 ni simi achai phaimani jora rokni simi chini manthai rokni bagwi kwbangma thwi rwi thangkha. Borokno chwng muitu khlaiwi, borokno soron khlaiwi, borokno ni thani chwng muitu khlaiwi, borokni bagwi chwng khum bokkha. Aswk se chini. Hambai. Belai khe hambai. Tini chwng obo ek bosor kakha chini je chini foundation day ni chwng tini oro palailaiya jotono phaijak. Tei ang obono kok kwcharno muchungo chini bwrwi rokno. Chini bwrwi rok teibo chwng je chini Bubagra chwngno lama phunukmani Greater Tipraland ni a chobano chwng je success wngya sak jora chwng logi rwi thanai. Bwskango jeske phano chwng Greater Tipraland ni bagwi choba kotor teibo khai thanai, chwng tiyar tongo, chwng bachajak. Puila ang media person no hambai janogo. Tini ni chini o TWF ni puila bosor kaisa chwng puron khlai manmani o foundation day no palaima bagwi. Chwng tini chini o jaga chwng to tabuk prai ya 35 ta block o no tini o foundation day palaijagwi tongo. Hwnkhe chwng khai chini o jaga o chwng Buddhanagar, Wakhinagar plus chwng obo Mohanpur assembly. Tai chini sathe sathe chini ani loge tei khoroksa, tei kaisa block bo jorito wngkha o jaga o, chwng Bamutia block. O duita block miliwi chwng tini o foundation day palai tongo chini oro sub zonal hall o. To Bubagrani naikol thung bai choli tongo wngkha ba, je jaga Bubagrani khai tongo chwng tini rajniti khlaina bagwi ya, chwng rajniti khlaina bagwi ongkhoro, chwng dophani samung khlaina bagwi ongkhoro, chwng dophani samung no khlai tongo tabuk jora twi. Bhobishoto bo ang ani apran chesta khlainai chwng ang dophani samung khlaina bagwi. Obossoi abo agini okra borok rok sai kwlangma tongo, jephuru phano nwng samung kaham khlaina thangkha khe puila kebengmung swkang ongkhornai. To ang mone khlaio, ang tini samung kaham khlaina bagwi ongkhoro ba, obosoi phainai kebengmung, a kebengmungno ang kebengmung hwnyawi nai, ang tabuk sujora twi ani kha bai khuk bai no ang agogwi nai samung khlaina bagwi ongkhorjak dophani bagwi. Je o bisi kaisa wngmani yagulo, o bisingo to chwng jaga jaga o chwng, o puila ang ongkhorma hwnkha hwnkhe chini je kami kami o, je chini dophani bororok je o nesha o habwi nai, drugs wngwi nai, drugs chawi nai je kubulwi tongbaimani, borokni bagwi chwng puila ongkhorkha. Erpore chwng je jaga o chini bwrwi rok aswk sichaya wngwi tongmani, a jaga o chwng tini tamni bagwi dophani bagwi samung khlaina ongkhor, baksa bujiya wngwi tongo, baksa bubagrani o naikol phang, naikol mani no bujiya, chwng abo bujirina bagwi chwng jaga jaga kami kami habwi nai bwrwi rok bai chwng jogajog khlai tongo.